díomh chuirde mit Déan arás le Dúshlán leat eile díomh. Agus an Dúshlán tá sé buinteach le chláruimhreacha carréideas carranna. Agus seo sampla díomh agus tá sampla ar an plán freisin. So an spocta hain ná fithe hain a dhéanamh leis an huimhreacha. Agus munar féidir le fithe hain a dhéanamh leis na huimhreacha. Is tá cead agat na litreacha astrú go dtí uimhreacha leis an abítar. So sa chás seo L seas an L le hain 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 L le haid 12 agus cad é H cai sib sé é sin obair si féin más ga. Sampla eile D le haid Dublin bailile clia hain 2 3 4 so bhah D mar iwwer cahar sa cás sin. So an féidir leat fithe hain a dhéanamh leis na huimhreacha agus na litreacha nó deireadh na huimhreacha nó na litreacha in san chláruimhir seo. Agus más féidir leat tuair pointe dit féin. Agus an sin té amach scríb sios chláruimhreacha car the one mo the yaddo the one meet the yaddi the freisin agus Déan an rud céanna. Dús buin trílas leis na huimhreacha in san carréid agus an sin más gá astraigh na litreacha go dtí uimhreacha agus féic an féidir leat fithe hain a dhéanamh leis agus. Féidir go leor sprí a bheith agah leis seo agus sibh an west chóir nó ar siúlóid a úsáid chláruimhreacha ar fud na háite agus feic céhhéad pointe gur féidir leat aáil agus siad ag sprí an cléthe seo. Tuair ar pháistí agus tá ag súil go mór le sibh ecoil arís. Slán.